Кыштың сатлама һыуык көндәренең береһендә безнең яҡыныбыҙ Лира Тимербай ҡыҙы Рәхмәтуллина донъяға килә. Был хаҡта беҙгә юбилярҙың ғаилә дуҫтары хәбәр итә. Лира Тимербай ҡыҙы Өфөнөң сәнғәт гимназияһын тамамлай. Иптәше менән 2 ҡыҙ балаға һәм 1 улға ғүмер бүләк итәләр. Дуҫыбыҙ хаҡында ниндәй генә йылы һүҙҙәр яҙһаҡ та аҙ булыр төҫлө. Лира һылыу бала саҡтан тырыш, эшһөйәр булып үҫә. Итәғәтле, мәрхәмәтле, туған йәнле, изге күңелле һәм бик ярҙамсыл. Туғандары һәм дуҫтары өсөн өҙөлөп тора. Ғаиләһендә өлгөр хужабикә, тормош иптәше өсөн иғтибарлы ҡатын, балаларына ғәзиз әсәй, эшендә уңған хеҙмәткәр. Һөйөклө әхирәтебеҙҙе байрамы, тыуған көнө менән ихлас күңелдән тәбрикләп, бәхетле оҙон ғүмер, иҫәнлек, һаулыҡ, хеҙмәтендә яңы уңыштар теләйбеҙ. Ғаилә йортоғоҙ бәрәкәтле, ризыҡлы булһын. Иптәшең менән ҡулға-ҡул тотоношоп, именлектә, татаулыҡта, муллыҡта йәшәгеҙ. Тормош юлығыҙ тик бәхет ҡыуаныстарҙан, аяҙ көндәрҙән генә торһон тиҙәр хат юлдарында. Ғүмер бит ул үҙе бәхет, Хоҙай биргән бер бүләк. Беҙ ҡалабыҙ һиңә бөтмәҫ, оло бәхеттәр теләп тип шиғыр юлдарында еткерә һеҙгә ғаилә дуҫтарығыҙ Фәйрузовтар. Киләһе йырҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн яңғырай.